নেশা বিরোধী অভিযানে মুঙ্গিয়াকামী থানার নাকা পয়েন্টে আটক গাঁজাসহ প্রাইভেট গাড়ি। ঘটনা শুক্রবার রাতে মুঙ্গিয়াকামী থানা এলাকায় আসাম আগরতলা জাতীয় সড়কে। ঘটনার বিবরণে জানা যায়, শুক্রবার রাতে মুঙ্গিয়াকামী থানার পুলিশ রুটিন চেকিংয়ে বসে জাতীয় সড়কে। সেই সময় আসাম মুখোমুখি TR 01 BN 0605 নাম্বারের একটি টাটা টিয়াগো গাড়ি সন্দেহমূলক আটক করে। খবর দেওয়া হয় তেলিয়ামুড়া মহকুমা শাসক অফিসে। খবর পেয়ে ছুটে আসে ডিসিএম অঞ্জন দাস এবং হরিপদ সরকার। পরে পুলিশের উপস্থিতিতে গাড়িতে তল্লাশি চালিয়ে গাড়ি থেকে 78টি প্যাকেট মোট 265 কেজি শুকনো গাঁজা উদ্ধার করতে সক্ষম হয়। যদিও গাড়িতে থাকা পাচার কাজে যুক্ত কাউকে আটক করতে সক্ষম হয়নি পুলিশ। পরে একটি নির্দিষ্ট এনডিপিএস মামলা নথিভুক্ত করে মুঙ্গিয়াকামী থানার পুলিশ ঘটনার তদন্ত চালাচ্ছে বলে জানা যায়। Sir, je phekjaknai sidi manmani, bo hai khe mankha, bwswk somoi mankha? Abo tini tarikni anumanik 5:45 dige chini oro Mungiakami naka point ni yang bwskang phaising 1 kilometer age oro kaisa gari bathakjak, kaisa chwng gari khobor mankha, kaisa gari bathakjak hwnwi. Hingkhe a gari khobor manwi oro police phaimani gari o je tongnai khoroknwi chwrai borok police nugwi kharwi thangma khe gari lock rijak agino. Hingkhe o gari no chwng songe songe chwng khub borok naitokha, borok rom manliya, borok kharwi thangya bolong phaisingo. Hingkhe chwng DCM tai sorkari je independent witness nawi o gari tabuk lock khulugwi chwng nai nini oro 265 kg gaja mankha, tai gari kaisa, o gari bisingo tei kaisa duita number plate gwnang o gari bisingo. Hingkhe chwng o 265 kg gaja chwng seize khaikha. Gari number kaisa? O gari number khe TR 01 BW 0650, je Tata Tiago. Bini market value bwswk tong? Oro market value to kwrwi, gaja rokni dam to emne pura market o wngkha khe obo prai 53 lakh, 53 lokho taka ni manwi oro gaja. Sir, abo khe Teliamura digi ni phaimani gari? O gari Teliamura side ni phaimani no, yang Ambasa thangnani bagwi move khaijak, o gari oro bathakjak. Aro o je ta kisa naga check post tongmani je Hawaibari bukhugo, aro rok le bahai khe lai phaikha na, bo bahai uansuk? Abo le ang bo siliya.